Baba Honorable Michael Makuei Lueth, yïn cä muɔ̈th raan ëbën, röör nyin kuɔn yiic. Ë raan jam tënë cɔl yïn Majur Deŋ Lual, ɛn nyan Baidït, ɛn nyan Aŋakuei. Ku nyin ka cɛn piny tënë ë nyin Akura Yuniko, our chairman. Lakin anɔŋ commitment ka cïn ɛn bɛ̈n, ku ɛn ë cï rɔt jur ba jam, lakin acï buɔɔth ë nyin kuɔth kɛn ɛn Bor, alë ba bɛ jël. Raan ëbɛ̈n cï bɛ̈n aca muɔ̈th, bɛ̈ny Ater Mac, yïn raan Akuloi pandu köölë, yïn ca muɔ̈th yïn ŋic bɛ̈n. Wek Makuac, tuŋ kuɔn thou wek ŋuan, nɔm Koc, ku Dɛɛr, ku Atit, ku Madin, wek ca ke muɔ̈th ëbɛ̈n. Bor County cï bɛ̈n, ku jɔl aa kɔc ke Tui ku Duk. Kë ba lueel, kë ba lueel, ee yen leadership cï bɛ̈n nhial ëköölë, kë ke ba thɔ̈n wek adï bï ke cie ke ye cɔl mat. Yïn raan cï bɛ̈n ku yök raan wäär kuumë, ku cï paan ë Dɛɛr cï tekic, ke them ba matic. Na cï matic, ke them ba cuk ke ba ke kuany yic, ku bï Dɛɛr bï tök nɔŋ unity, ku bï tök yen bï ya lueel. Na tek Dɛɛr yic, cïn cï Makuac aca tekic, because na tek Dɛɛr yic, ke Makuac ëbɛ̈n ka yen la tekic. Cän Dɛɛr ka dït. So piɛth, wëndït bï ya cath apiɛth today, ku bï kɔc kɔ̈k bï ke kuany cök. Kë cä nɔm maar ënɔɔnë, anɔŋ kɔc executive cath kenë ɛn, anɔŋ Macar Aliɛr Aguär ëmɛn Makuac bï rɔt jɔt, ku jɔl a Mayen Ruben, ka kɔc cath kenë ɛn, malec, ke nɔm maar week. Ke ba lueel, kuɔ, pan Bor anɔm liɛp arëët, ŋɛk tak këden cï tak ku looi, lakin apiɛth bï wɔ mak, bï wɔ cï mak wɔ kɔc pan Bor ku buk tök buk ya lueel. Na cï ku riɛl ka cïn adun de bï bɛ̈n wët, ku naŋ kë bï bï looi wei, piɛth apiɛth buk ya mat, ku buk tök buk ya looi, ku buk kɔc ya riɔ̈ɔ̈k. Na ye bɛ̈n pan Bor ku nɔŋ kë cï liɛp nɔm, ku wɔ nɔŋ raan dït anhiɛk Junub Sudan ëbɛ̈n, ku apiɛth jɔ raan da ke wɔ puɔɔr yen ë Michael Makuei Lueth, yen wɔ ka lɔ nɔŋ en ku le ku baba kënë naŋ wɔ, ka le wɔ tɔ̈ nyin de lec. Ku anɔŋ kɔc dït kuɔ ya dɛ̈ŋ anyiɛɛi, na nɔŋ kë nɔn mɛn Bor ku lɔ nɔŋ en ke ka kuny nyin kuɔ kï nyin. So ke ɛn, ɛn adut acïn wël juëc ba ke lueel, wɛ̈t zaman maktab jadid, acï BCY acï yen 500,000. Ke ben kek bak. And my own behalf, kɛn ya dut kï diäär ka nhiɛɛr të wut ëbɛ̈n, acak yen 300,000 bï kek uniform den wak, ku Nhialic kën wek.